hempek aku ringo balikum hempek long liya kota me koi nama tipen Borpung Tarapung ang kuwar tame long crazy ang sisipis tangan ni dono itu. Tarapung Borpung lapen Borlangso rat KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen nilip MSc Bobitrorong piapan kachoro. Sonsin nilip ke parlo lakhaing koi rapho Tarapung Borpung lapen Borlangso rat doan taningkan phokep arta prang penlo. Tovar misen nang jipu khayang sitame ASDC Congress akaya hut CMEM MLA MSc ahuta pipon pe. Rat kisung lokti chitong nang sitame non India ang kangpi BJP Sarkar chari detpen karbiang long sitame BJP Sarkar si non chari lo. Bangso ajo KACCM Dr. Tuliram Ronghang nilip MSc Bobitrorong P lapen MLA Dr. Numal Munin Deputy Speaker Tarapung Borpung lapen Borlangso rat aphanlam chakchi PC non chepapleng ponsi tovar selam bomlo. Bangso jok Tarapung Borpung lapen Borlangso rata kachhok thuong hemprek kelong ating anlo pusi ning cheparong rinti lasike AC kechari bangpu CM Dr. Tuliram Ronghang nilip MSc Bobitrorong P MLA Dr. Numal Munin Deputy Speaker aphan choro parpik lo pusi rapen lam the chepakleng pon lapen Tarapung ahawar along BJP Local Committee President Mohen Tokbi lapen LAMPS mate AP SHOP holder Ramsing Crow sitame kachoro pajirpon tengte pherangke thengno lam the kaning je arjupon sina tangke nilit rumah pat tangke tham kupya jo ini si ladak inglong arlo kolong kupisi nang hang lo nang le apton ben phadiman to pini nang le tum phan pherangke abiting tum phan nang ka chupa ateng benang tum nang ka pele pot nang tum phan akero pilo prangsi lapen bikhe koi nang tum phan nang ke pha ke nilitum la hen lo nilitum pongdung arni pen labang swali lapason doji punilitum nilimang ta himan mel pe matha the sidame pini KAC kechari tim karbeng longsar Dr. Tuliram Ronghang alang li phan aprangsi akero ping tu alang li kamatha kimi pen ajok dhorom lapen parti cipu pe pin pen nituma inglong arat Borpung Tarapung Borlangso rat phan mathasi pini labang so tovar nitum nang kelang phan wanglo nilitum la Borpung Tarapung Borlangso nitum polling center pli local committee nilitum chingrum si nilitum pini nang litum phanang ke phake la henlo lasi pini sir Dr. Tuliram Ronghang aphan aprang sikro pilo lamo nilining jelo lapena aphi MLA Bokajan Dr. Mulmin alang li phantame nili akero pingtung alang li kodok ave ke chipiduk pen alang li mathat hipen nilitum nili bahawar phan lapuson asai nang kedeng pipon apot alang li phantame nilitum akero pilo lapen ladak local MEC sir Bobitrorong P alang li MEC mandate pen nilitum aphan lapuson nang deng an ke klem pithe kapot alang li phantame nilitum suri akero pilo lasi nilitum ke Borlangso Borpung Tarapung asor ke nilitum ke kachihok ong nilitum ke hemprek ke nilitum han ke kilong tang lo pusi nilitum ke ningkarong ong nilitum ke chilakhapon delo nilitum ke hemprek kelong lo pusi nilitum ke labang sotwar pe najok nilitum ningrong chipilo lasi lapuson longji minipu nilitum mathathe lasi ongdung apor husar Dr. Tuliram Ronghang along mai long ningjelo nilitum klempon vegji nilitum chesai pon vegji pu alang li kiningje pen pini alang ke pepleng thega pot nilitum alang le phana kero pilo lapenan parta nona bangke labang sotwar bonai bomlo ko dokave akorte ingjerdum ta theglong pronglo lasi nona kinang sot non la konsil ke charipon tim kar bianglong tum phani tim ke chunuri pon kang tunga bangke jasimet koi nilitum phan dolong bang prabjin pen nang bonai pi aghoi potalong dolong na bonai pi asonte nilitum misenji ansu se alang litum long setami ke claim ke damlong a herjumi doji athela bangso tovar alang litum bonai lo misen lo choropik lo setami dolong jong se avidet pulotang tang kunilitum la ansu se akasik sak duthukokji la selang litum phan chuniri thulo la dolong nilitum phan ansu se nigi pipra pijin ji phan stame nilitum la local committee pli ben stame nilitum tim kar bianglong sar Dr. Tuliram Ronghang phan stame nilitum chunuri pon lo Los Mijuri pen berta pangda kon rajarong pharni soni for ka biang